Ehón zodi tará aiyóre zodi Bangladecór zobinor maze zodi ai ARSAr ar suru jomat íbare zodi maramari degái, Bangladec loi edde alliance ói, Mog bagi loi edde alliance ói, Borma loi edde alliance ói, ARSAre duñraibó de honomikká bordac gorí nofaribá, zedukkún hóra jomat asé iín loiyóre. Kiyá ARSA hoó de íba tonzim, íba foicá gorór uzu laloc nogorí, Arkanor mozlum musolmanolla buliyóre, añárar maa boinainde duk faiyé de, iínolla buliyóre tará laimmé de. Itará zodi ek ARSAr manúic eéngorí maredde, itará ki eçé zobinot góli ki mari nofaitto né? Ettí zodi 500 ARSAr manúic mareyó, eénte hé duror maze Bangladecór hókumot tíyai zaibói. ARSA buli ói dhahañt guruf uggúa niyóille tuáñra hé kulti loóro, Indiyare hoibó de tuáñra hé kulti loóro, añára hé kulti loórai. Bec kom noóibo híin. Kiyá zibá Bangladecór hókumot asé, ibáre tuáñra bála gorí sini farodde manúic. Itará Begom Háleda Ziyaye hoóilde noní, Bangladecór hókumotor manúic ziín asé, voter gard, fulic ókkol, aññí keéngorí voteroré fíngoriyoré rakíyum. Voteror zará fulic ókkol diyí, itará de asé cáñçor gúli edde besiyoré hái féle de hodún manúic. Bangladecór ziín hókumotor fous ókkol asé, voteror maze diyí, itará cáñçor gúli edde besiyoré hái féle. Héen hoiyóre hobbar Begom Háleda Ziyaye zibá Tarik Ziyar maa asé, ibáye hotá yían hobbar hoil. Tetala hoidde Bangladecór híin hókumotor manúic iín de asé, foicá dile, foicá, tuñí foicá diyó né, tuáñr héçe, tuáñra héçe, tuáñr Bormar manúic añára zedukkún añára Arkanor zobinor manúic ókkol así, iín bekkún mori zoggói. Añára, hítarattú foicá lagedde. Foicá lagedde, ítara uin nosar, noóile aziya refugee kemfor maze ze manúiccín mara giyé, ARSA-ye ze manúiccín aziya añtura loi baijjai baijjaiyoré eéngorí doo loi kuñçi kuñçi hammamor gaddá golai der, oçé golai der, eçé golai der, oçé mari féler, oçé fañszon mari féler, eéngorér. Iín bekkún hóraf maincór zomaat ókkol iíne gorédde, tuáñra bekkún sukór uore dekór. Te étala hoóidde, ARSAr zomaate zedin eçé aiyóre, ARSA de honó eçé zongolor hañsattu de nozar. Iín eçé bekkún Bangladecór zobinor bútore bara zongolor maze, gas baganor maze góli góliyoré ítara héçe táke duwa. Iínoré foicá hábai fúañ bora, zedún foicá nicátti besa far, híinoré fúañ bora gorí ziín voteror maze asé de, ofisar ókkol asé, tarár óddok, itarár óddok, itarár eéngorí gorí itará soler duwa, zeéne uin noók. Kiyólla iínor gujja hoçé, iínor gujja óiye de bekkún baár decór maze ziín mastoror namor maze hodukkún ARSAr beruddó gorér, noóile nam dóriyoré hoóidde zibá mastor thúngin tará asé. Héndilla aró aró manúic ókkol hone ki hoóddin tuáñra buzór. Aziya etó bosórot de 2016 lóti ARSAr jomaat íba góille de, na honókkeda ítararé bála bura mocora diyé, na honókkeda ARSAr jomaator nam dóijje. Ek oza hítarar uore hítararé tuúmot lagatá de ítararé dóngco goríbolla saiyé baade ARSAr jomaator uggúa nam dóijje de asé né? Nam dóijje de dóna ítara. Montor gujja hoçé itarar héçe. Eçé Dil Muhammod, Til Muhammod ziín ókkol duñrer, repatriation ola duñrer, ongórer, engórer, refugee maincóre añára endilla cánti dir, ongórer, montor bekkúnor gujja hoçé itarar héçe. Noóile Dil Muhammod tará attí hé gal nai de, kiyólla ítarar cúru foijjonto céc óite tará tabbegiri gorí aiccé de manúic. Te Arkanor zobinor maze añárar dec báinge hone, endilla maincé báinge deri, tabbe dara báinge deri. Golot goijjé, ARSA-ye dóijje libar maze tabbe sák gorí tabber maa baf óite, tabber beriyaindor feçor maze asé dinor dó haçi fela foitto. Toi añárar Arkanor zobin cánti óito de. Noóile tuáñra só aziya héndilla Feramfuror maze, baade Cáirabarar maze, baade zendilla zendilla tabbe ókkol aijjó asé. Aijjó zendilla zendilla tabbe ókkol asé, te iín tabbe fúraiyé né, ar refugee maze, refugee maze dó héçe 800 lak manúic aile 1 lak tabbe aiccé héçe. Hás gorí zar fara tabbe taré ehón niyalai diya hoó na, iín dóri dóri niyalai diya. Urin Arkanor zobin honódin óibar nai. Allah Allah gorí dua goró, honó din Allaye de asé, ARSAr jamat ibáre honó uggúa hókumotor matatar maze hókumote itaráre LIC ore héndilla hoza honó hókumote zodi itaráre ekkán héndilla pawar diyóre decór azadilla buliyóre héndilla goillé faribó de, noóile eçé théliyoré zaibar kessú nái. Baade Allah Allah gorí añára zindigi eddúror maze e baijja barir maze fúrai zaiboi deriya, noóile decólla honó añárattú báfa sinta nái edde noó. Kiyólla oinno oinno maincór doulot ókkol tará 2012 gór fúra diyé de, híyade aiccé de. Añára híyar agottú 88 bosór ruza kuribár din félai aiccé de, añárar só-sompotti, añárar goru sóol, ódode farar tabbe ókkole záktiya záktiya goru ókkol loi zaiyóre de asé, Mogore gáñthiyólar hába félaiye de, hé tabbe ókkole eçé Athuare mú nam diyóre de asé, farar hókumot bekkúne mili miliyóre añára de asé Mogor musolmanor maiyafuaindóre zena gorér buliyóre aijja de asé añára bordac gorí nofari, añára 17-18 zon maincé hé gáñthir darega óite tabbe ókkol óite añára haçi félaiyi buli. Aijja farar de asé ziín ókkol tabbe marha asé, iín ehóno rifujir maze zibá, rifujir maze de asé, Kutufalong no hoçé hoódde eçé guzi guzi roiyé de tabbe ókkol ehóno asé. Tuáñra nam dóri ór honikiyé hoilé, tuáñrare ehón tabbe ókkol iín dehái di fariyum. Añárar guñça guñça goru zá hoité, guñça guñça gór ókkol, añára tottar gór ókkol báñgi báñgi óre de asé, rifujir maze giya gáñthiyólar di félaiye de, híin aijjó eçé tabbe ókkol, hé tabbe híin aijjó asé. Híin decót zaile ódode hé tabbe eri. Toi Dil Mahmud taré goijjé de hé tabbe eri. Añárar dec báñgi ehóno tabbe báñgi deri dec. Toi étalla báiyain ókkol dua goró, tobe ARSAr jamat ibálla Allaye de asé, itaráre cántir maze tái fare fán, tará becók añárar tinaré bicí buzé, noóile ARSAr jamator maze zeddúr Allaye de asé pawar diyé taráre ARSAr manúic iín hái felaité, noóile tarattú 5 din 1 mac uddá no laibo. Kiyólla tará ekula aiyóre zodi ARSAr maincóre uggúa guli fúçaileyó boro ekkán ARSAr jamator uore ekkán elzam aibo de yián. Tará yó buzér, añára ziín héçe. Te bañçi hotá hoilé ki buli hoilé, zará ARSAr namor maze duñredde, ARSAr nam di duñredde manúic ókkol asé. Iín honó ARSA buli hoiyóre nam maraikké de. Zeéñtte añárar doóinti zaiyóre de asé Moloi Sidik tará, Moloi Hásan tará, tarár hé jamator ziín mujahidin ókkol giyé híina mujahid. Te besaráin ónnofa Arkánor zobinor ekkán ador loiyóre duñjil de Moloi Sidik tará. Iín ziín tará duñra duñri goijjíl, ziín mujahidin ókkol héñtte accíl, hítarare añára endilla zani de, zeéñtte Moloi Sidik Rahman tará céc ói giyé goi, héñtte mujahid ó fúrai giyé ARSAr. Ekkán hotá báiyain. Ehón ARSA nái, ARSAr mujahidin ókkol ziín Arkánor zobinor maze ekkán Arkánor zobinor nizor wotónor furani loiyóre zará giyíl Moloi Sidikur Rahman tará, hítara accíl de. Mujahidin hítara accíl de. Tarár jamator maze ziín tarár fous ókkol laimmíl, mujahid héñtte fúrai giyé goi. Ar mujahid eçé ziín ARSAr nam di duñrer, iín mujahidin no, zará moloir namor maze, mastoror namot ziín duñrer, iín ókkol honó ARSA no, iín óilde dhaháñt ókkol. Ehón bañdí hotá óilde báiyain, héddur lamba cura killi honó tulír aññí. Iín furafuri zaniyóre, iín ARSA buli, Arif buli bekkúnottú háiyóre aiccí de manúic añára. Ehón ARSAr namor maze ziín manúic ókkol duñredde asé, iín honó mujahidin no, iín dhaháñt ókkol. Ziín moloir namot asé, aziya tuáñra dofa dofa soó. Zibá añárar asóli mujahidin buli hoiyóre, añárar Arkánor zobinottú uçiyóre ze fuaindí duñrer aijja híinoré hondilla zulum ókkol ítara gorédde híin. E Bangla hókumot loiyóre miyai, miyai, miyai ítara ze zulum ín añárar Arkánor zobinolla buliyóre duñredde hodún mujahidin ókkol asé, ítarare ki zulum gorédde. Ehón tuáñrare bañdí hotá hoitó saidde añára ki buli hoilé, zará Arkánor zobinor ekkán dil asé, Arkánor meçir maze tuáñra Ódode Arkanor zobinor maze zaibar erada asé. Tuáñra endilla ekkán dhikela goró de hondilla, ze añárattú ARSAr fuainnín, ze ARSAr jamaator mujahidin ziín RSO ye hijack goijjé, Mog bagi loi miyai, iínoré tuáñra tolob goró. Zodi eri no de, manúic iínoré zodi zane mari féle ba eri no de, tuáñra duniyare dhikela gorí ziín ARSAr jamaat ókkol asó, tuáñra de asé siri siri zikká faro ikká, óroilla lorai lorai lorai, zetodin tuáñra dhahaiti iín furai no félo, RSO namor maze ziín duñredde manúic ókkol asé, ar refugee maze hoduggún taráre duñradde, hoduggún manúic ókkol eçé fañs zoinna, 10 zoinna guruf bañdí bañdí hodún duñredde asé. Iín só berai, tuáñra zetodin RSO iín furai feli no faro, dhahait ókkol iín, añárar etodin Arkanor zominolla bafa sinta goríbaró kessú nai, goráiyo no foribó iín. Báiyain ókkol, tuáñrare hotá gán añí céc gorí dir, hotá hoi, tuáñra boi no táikko. Zará refugee maze añárar wotónor furani loiyóre tuáñra eçé terfalor tore zará asó, iín tuáñrattú hór bañdí baade tuáñrattú niyoli zai foribó, tuáñra manúic iín aní do. Lo ze dúrot, dúrot maze e dhahait iínoré furai felailé, itará honó RSO nam diyé de montor iín dhahait bekkún. Ebbere eçé bútore ziín añáráre repatriation goríbolla Dil Muhammod, Til Muhammod buli moloi namok hodún eçé duñredde ziín zará manúic ókkol asé, iín bekkún iín de asé, itarár foicá háiya Mogottí iín bekkún manúic iín duñreddiya. Ar RSO jamaator manúic buli ziín duñrer, iín honó RSO no. Iín dhahait, dhahait, buijjó né? Hétolla hoóidde tuáñrattú aziya bordarot goli fele kela Bangladece tuáñrare cékua gorí no fare fán, tuáñrare hóraf banai no fare fán, fura duniyai bekkúa dhikela gorí di baade de asé, itarare loro, loro eçé. Moóic iín zetodin gosái no de, etodin tuáñra fisali, itarar fisali táko, ekkán zani de añára. Toi yiánoré hámica añára dua gorír. Toi ar manúic tuáñrare oinno kilikor maze hoóilam, tuáñrattú zetodin e guruf iín, ze eggúa guruf eçé fañs zoinna komiti buli hoiyóre duñra duñri gorér, eçé repatriation gorí, mon gorí, men gorí hoiyóre hodún duñra duñri gorér. Iín de asé, honó iíne honó repatriation gorí faribó de no, itará honó hókumot no, iín gal baijja baijja, gal baijja baijja, buijjó né? Repatriation goríbolla har matát maze, decor maze dedde. Na Mogor hókumot, na Bormar hókumot. Honíki eggúa decor maze aijjó hókumot de asé salu gorí no fare de zagar maze. Tuáñra har matát maze ite, tuáñra de asé ite gal baijja de. Te hotá hoitó saidde dú lamba gorí hoó no foré, tuáñra manúic ín meherbani gorí bekkún refugee thíyaye, tuáñra uzor dode hondilla manúic ín gosái diye fare fán. Duniyare zanaiyóre manúic ín añára dóijilam de óiyo dode gosái diye, zetodin no hoó, etodin tuáñra duniyare dhikela gorí, e dhahait iínoré loro, loro, RSO namor maze ziín dhahait asé iínoré. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Iín furai giyé goi. RSO buli hoó ziín mujahidin ókkol accíl, Moloi Sidik tarar ottór maze ziín de asé mujahid ókkol Arkanor zobinot cóhid ói giyé goi, mujahidin hétte furai giyé goi. Iín Moloi Sidik tara hoggúa manúic accíl de, híine rakkíl de. Mujahidinor nam di híin accíl de, eçé yar honó mujahid nai, iín dhahait bekkún. Te yiánor tuáñra zanazani goró báiyain ókkol. Ar de asé kilik tuáñrattú zeçé zeçé foóñsa foré iín bekkúne zano. Tuáñra zendilla dhikela gorí faro, Bangla hókumote iín zani fare fán gorí. Tuáñra bekkúne silla silli goró de, tuáñra bekkúne dhikela goró de, manúic iín gosái de fán. Iín añárar Arkanor zobinolla duñredde, wotónor hók loibólla duñredde manúic iín. Te zetodin foóñsai no de, etodin RSO re, eçé RSO buli nam nicán no táfan gorí felo tuáñra mujahidin ókkol, tuáñra zará asó tará. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.